Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. No, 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 no. Ya, emang kan pada sehat biar katanya ke rumah gue. Nih sebelumnya gue bisa bagi lo takjil nih buat bantu-bantu buka puasa sahur ya. Iya, Pak. Tolong gue, tolong aku. Wah, ada kayaknya lebarnya. Kunci. Ada nggak, Pak? Pak. Jadi jadi sepatu. Bagi gue tadi. Nih, pokoknya isinya nih sarang dikit aja nih. Eh, udah jangan banyak sarang banget. Jadi kita sepatu. Lumayan. Nih, Pak, biar berkah, Pak ya. Lumayan buat ini gua. Deh, nih aku mungkin lagi deh. Yang baik. A few moments later. Kecil aja. Ini apa? Cek, cek. Astaga babe, Sarang dikit. bener-bener sarang dikit ini Ya mah. ampun. Ya Allah, nggak jadi lebaran kita.